Herkese merhaba dikiş sınıfından. Şimdi biz Singer overlock makinamızın bakımını ve yağlanmasını yapacağız Yıldız Hanım'la birlikte. Ev tipi overlock makinesi. Şimdi önce malzemeleri gösterelim. Tornavidalarımız lazım. İşte bir silmek için penye bez. Vidaları açmak için vida açıcımız. Kompresörümüz var bizim atölyemizde ama sizin evinizde eğer bu yoksa elektrik süpürgesi veya fön makinesi kullanabilirsiniz. Normal makine bakımı yaparken kullandığımız bütün malzemeler ve yağlama fırçalarımızla şimdi başlıyoruz. İlk önce kapağımızı açalım. Şöyle bir içinin ne kadar kirli ve pis olduğunu size gösterelim. Biz bunu depremzedeler için dikiş dikerken çok fazla kullandığımızdan dolayı bir bakıma ihtiyacı var makinamızın. Önce bu kapağı çıkaracağız ve şu vidaları açarak plakasını sökeceğiz. Daha sonra da baskı ayağını çıkaracağız. Zaman kaybetmemek için tamamen sökelim. İki vidayı kaybetmeyelim. Temizlik yaparken mutlaka o çıkardığınız vidaları kapakla beraber yani hangi vidayı nereden çıkarmışsınız aklınız karışmasın diye dikkatli yapıyorsunuz. Evet, şimdi kapağı çıkardığımız zaman da göreceğiz. En önemli şey vidaları yalama yapmamak, yani düzgün çıkarmak gerekiyor. Hale bak. Şimdi de baskı ayağının oradaki vidadan vidayı gevşetiyoruz ve baskı ayağımızı kaldıracağız. Tamamen içini temizledikten sonra kompresörümüzde şöyle bir üfletip tertemiz edeceğiz. Siz fön makinesi veya elektrik süpürgesi kullanabilirsiniz. Şunu da kaldıralım şöyle. Her yerin bir temizliğini yapacağız. Evet, vidayı da çektik. Şimdi bunu da çıkarıyoruz ve şu pislikleri size gösteriyoruz. Şunlar her dikişten sonra aslında temizlenmesi gerekiyor. Yani şu kadarcık bir toz bile bu makinenin içinde sizin dikişinizin kötü olacağını anlamına geliyor. Düz dikiş makineleri için de bu geçerli. Gürültüyü duyuyor musunuz, gürültüyü? Her yerine. Şimdi Yıldız Hanım kompresörümüzü fişe takacak ama biz o gürültüye sizi maruz bırakmak istemiyoruz. Aşırı çok bir gürültüsü var. Biz kompresörlü temizliğimizi yapalım. Şuralara tutacağız. Buralara tutacağız. Her yerinden bütün pislikleri üfürdükten sonra bezle temizliğimizi yapacağız. Fırçalayacağız. Kompresörün sesiyle verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın ama görün istedik. Bezle ve fırça yardımıyla şu an makinamız temizleniyor. Ne kadar girintisine, çıkıntısına fırça ve cımbız sokarsak, ne kadar çok içini temizleyebilirsek o kadar iyi olacak. Temizlik tamamen bittikten sonra yağlamasını yapacağız. Şimdi de fırçayla temizleniyor. Bunlar bizim makyaj fırçalarımızdı, far fırçalarımızdı, allık fırçalarımızdı. Çok işe yarıyor. Kullanılmaz hale geldiğinde artık makine temizliğinde kullanıyoruz. Bu bizim overlockla ilgili ikinci videomuz. Bir videomuz daha var. Onu size alta link olarak bırakacağım açıklamalar kısmına. Bakın ve onların ve dikiş ayarı. Bakın burada iğnemizin de değişmesi gerekiyor. İğnemizi de değiştireceğiz. Yağladıktan sonra makinamızı bir müddet kullanmayacağız ve dinlenmeye bırakacağız. Bugün atölyede temizlik günümüz. Tornavidanın ucuyla da soktu. Bu temizliği çok sık yapmazsak eğer makinamız uzun ömürlü değil, kısa ömürlü olacaktır. Şöyle biraz da makineyi gene tanıtalım. Burada ip takma yolları vardı biliyorsunuz. Ultra Look modeliydi herhalde bu Singer'in. Şimdi bizde 3-4 tane var. Onların da temizliğini yapacağız. Teleskopik tutucumuz, tansiyon ayarlarımız, bıçak ayarımız, burada dikiş adımları, diferansiyel ayarı ve bebe overlock'una getirip normal overlock'ta yaptığımız ayarımız var. Bunların hepsi aşağıdaki linkte de göreceksiniz zaten. O videoyu da izlersiniz. Şimdi bizim temizliğimiz bitti. Yağlamaya geldi sıra. Yağdanlığımızla her yerine birer damla birer damla damlatıyoruz.
bütün metal aksamlarının vida takılan yerlere koymamız gerekiyor. Daha sonra da bu yağdan gene fırçamızın üzerine damlatacağız ve her yere yağın ulaşmasını sağlayacağız. Şöyle yağlamaya devam edelim. Şuralarında bezle temizlenmesi gerekiyor. Buralarında cımbızla mesela açılarak aralarında ip kalmış mı bakılması gerekiyor. Hepsini yaptık. Sizler de mutlaka bugün veya bu videoyu ne zaman izliyorsanız makinenizi açın ve temizliğinizi yapın. Şurada da bir şey var mı? Bir bakalım şuralara. Biz böyle oturduk bugün. Makine bakımı yapıyoruz. İğnemizi de sökmeyi unutmayalım. İğnemizi de söktük. Fırçaladıkça ve yağladıkça hala da kirler çıkıyor. Şimdi çıkardığımız bütün parçaları yerine takacağız. İçini görüyoruz tekrar. Şunları da alalım. Tekrar bir kompresör tutarız ve makinamızı dinlenmeye bırakacağız. Şimdi sıra buradaki vidayı açmaya geldi. Ön yağlamalarımızı yaptık. Dinlenmeye bırakmadan önce. Burayı çok sık açmamıza gerek yok. Yani her bakımda açmanıza gerek yok ama genel bakımlarda açacağız. Buradaki vidayı açtık. Sıra geldi buradaki vidaya. Onu da açıyoruz. Makineyi yan çevirdik. Servis öyle bir sıkı kapatmış ki fırladı elimizden. Buyur. Levent Bey'e buradan selam gönderelim. Gene fırladı. Şimdi açmaya başladık. Üçüncü denememizde açıldı. Şimdi bu kapağı çıkarıyoruz. Şimdi içinden çıkacaklara hazırlıklı olun. Gene temiz çıktı. Yani nispeten. Bakın. Şuralar şimdi temizlenecek. Düzeltilecek. Kompresörle üflenecek ve silinecek ve yağlanacak. Neredeyse bitti bitecek. Şöyle bir kenarından da iç kısımlarını göstermek istiyorum makinenin. Misler gibi oldu. Kesin. Bir yandan da tight kesiyoruz. Onu da paylaşacağız. Hangisini önce paylaşırız bilmiyorum. Şimdi bütün çıkardıklarımızı geri takma zamanı. Şimdi vidalarımızı düzgün taktığımızdan, sıkıştırarak taktığımızdan emin olmamız gerekiyor. İlk önce bu alt parçayla başladık takmaya. Oraları da yağladık. Temizledik. Evet, şimdi burasına geldi sıra. Toparlıyor Yıldız. Dağıttıklarını toparlıyor. Taktıktan sonra da gene bu vidalarımızın üzerinden, oraya taktığımız vidalarımızın üzerinden yağ damlatacağız. Dişlerin üzerinden yağ damlatacağız. Şimdi onları yapalım. Evet. Gene fırçamızı oralara süreceğiz. Makyaj yapacağız. Şuralara sürelim. Nerede bir vida, delik görüyorsanız makinenizde düz dikiş olsun, overlock olsun, gördüğünüz her delikten bir damla, iki damla yağ damlatmanızda da her zaman fayda vardır. Şuraların aralarına da şöyle sürelim. Biraz hafif, hatta şöyle çevirerek farklı yerlere, bunu oynatarak mesela dişlerin oynamasını sağlayarak son bakımlarımızı yapıyoruz ve bitiyor. Bu işlerimiz de bitti. Yıldız Hanım'ın ellerine sağlık. Şimdi burayı da kapattıktan sonra şu dişlerin üzerine ince bir kumaş parçası koyacağız ve baskı ayağını üzerine kapatacağız. Böylece bakım ve yağlama videomuz son bulmuş olacak. Sorularınızı, yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi veya eklemek istediğiniz şeyler olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Herkes okusun. Sevgiler dikiş sınıfından. Hoşça kalın.